Again, don't have Matilda. Don't have monogre ya Kisii ase Mugavana Simba Kuru. In my view, ekarato presidential candidate buno mukusi our feeling nelinga abantu baito especially abarayi bago turago cyubusyo bari tutanganeti tukubwati kurumega bato direction asokubwati yo muntu ito ekarato konyoro Mugavana for example Kisii akoralia lero otebanga no bari na matiang mambio a complete contrary opinion according na Matiangi ntuke gato obuoba and to me onkoranga agenda tagwe kura mono kisiasa asengenjo toko ntoko gotwara bune Gavana tochoreta because we trusted you to elect. We have also brought another national figure buno mogusi why ayota getiko gotara ensemo no monto two omugavano Onyamira moske Amos egasi ya okora go work na Matiangi nengia but again abanyamira na barombo bwate chi decision cyaba okora onyo Mugavana uri obasabiri boronge okorire mirimo buna batagete I think okotara na Matiangi okura moment ponga points chinde on top of egento kili akora ira abantu but ngonye Omugavana Onyamira tara akora gasi buno yo Kisii toro cha tara akora empty promises I can tell you tara akora mirimo according to me chasana birangeli byane ngoro nindo chenga tara akora mirimo promise okora inchire liba kuchuba enda sen state house yebako enda ebako na kolani obokora bolibwa umoskeruto ago chao te una bono kwa roje last time ngote bobekire bira science ya ICD biko chikori good onyene ke monkeyo liyo kogenda anyamacho bia ICD obi barempike 158 biri atangase actually yako bitangasa ngobekire nkiare ngono onyene ke that time liye president yele gayo so obokora bolibo babantu banse kolani kurugoro kubotirimbe gocense borobwo mbocho butume buna bono Simba aratinka obokora bwa gusiga gote yabantu ngana bekire gento ketase ekineka mayeko muira ekende kumuira kama pema ngelinga to gotene na maga yo mondo ito Matiangi ayoyomo na to busiari gotura otarera nsema ya moino ngotono liyo leruto na to gukani tinga ntusita tara tokonya lakini no otene na senge njako enda state house igo egente kenke ba tukute sana ngonya ba